On vous a préparé un sirop de navet contre la toux avec seulement 2 ingrédients. Il vous faut un navet et du sucre. Vous allez voir, c'est super simple. Il vous suffit de mettre 2 cuillères à soupe de sucre dans un navet préalablement creusé. Vous pouvez même remplacer votre navet par un oignon et le sucre par du miel. Et pour plus de détails sur les propriétés du sirop de navet, on a tout mis en description. Placez le tout au réfrigérateur pendant une nuit. Le lendemain, le sucre aura fondu comme par magie. Vous pouvez transférer votre sirop dans un pot pour plus de praticité. En cas de toux sévère, n'hésitez pas à consulter un médecin. Vous êtes maintenant prêt à affronter l'hiver.